theklo, kardom. Si don atum rap atum, neli kethe alam kaita matha berdeti. Ola than the thang le tum siksa ko e budi arni ke solo ke nang re lo. Amatsi neli kamatha damnang lahelo. Amei tin along ta lamthe kethan thik isivet ko bolo ho. Athema laso a-Sixth Schedule alam thanpo, det along kacherai-kong alam thanpo, akaprek kethan, mo avelo pulo than thai avelo pulo ho pusi neli matha berdeti. Sita aphi abang long chikon la kali. Kachesong pulotangte ajak dingklui. Lasi ilitum kesung keboi alam ke chethan bomlo lapen kosonsi kachepejokji ma puta chethan bom bomlo sita labangso la chesong bom dam bom ahut. Laso ajak ilitum along lam kimi, lun kimi nangklangji, tomon ave herai nangjapdun bomji. Halaso ahut koposonsi ilitum kachepejok ponji ma. Lahei hui abang kachethan pon nangji abang ke akenangsot pu neli chechar sulo. Lasi, laso kachepejokji aphan ke neli thekdam long nang lahelo, don atum rap atum. Pirthe along ke bang pulo, thek recher atumsi pulo, nangli komatne aphan, kopine pupe aphan abang ke nangli alam chini pamelo ma chini pameme nang ma la kamatha abang ke akenangsot. Alam kilin abang akenangsot. English atum pulo lake isi rational thinking. Isi kamatha, athe dori pu haladak bang thek recher atum kipu do. Bang komatne nangthanlo, kroidetlo, ningjepitlo, labang kalidet nangji. La kamatha thekthe ke ilitum aphan nangpilu bompo. Penap penapdik, non dak ilitum mai dolo. Anparke penap bang BJP atum nangpilipo, kopine nangthan dolipo, hala kroi meme. Ha penapdik bang nangpilipo, Congress atum nangpilipo, la nangthanlipo, hala kroi meme. Lason ke kedam bompo. Lasi neli pu abang ke lam kilin abang ke lake itum charli nangkokpo. Lake party alam tahai, det longle alam tahai, hem alam tahai, rong alam tahai, rit alam tahai. Sita itum ke lam kilin, komatne lam nangthanlo pulotangte laso alam ahok kali ma kalang ma la kilin. Hala abang charli nangkokpo. Non dak APHLC atum ta lam than bomlo. Laso alam ahok kali ma kalang ma puke itum anuttin ta laso kilin ajakong do. Ahoklo pu-ansi itum kroi nangji. Lasi laso ajakong abang ke itum kachepharang abang ke kenangsot. Kali pulotangte kopilo? Lake ningkan pho kachepaduk. Ningkan pho chepadukjek pen mo hala arnisi. La vote kejok arnisi la ephong vet kechokche si la ningkan pho kachepaduk ke la kalang chok pulo ke. Arnisi vet kedi. Arnisi vet. Ningkan pho angbong itum lam keme lun keme un-an itum chethanpo mo vote kejok arni abang halaso arni la arnisi vet. La arnisi vet le kaparli lote lake ningkan pho kaparli lote motor atum. Lasi itum kamatha thirklong nangji pu aphan si neli pudamlo. Nangli han tun bomlo, ong bang tun bomlo, kadokave ingti nimpo jok pemelo, men po doktor ahut chongho persondok jang chongho ta kijunlo kedi. Oh. Laso han ke chonlo lake. Lasi itum ta ni, la ningkan pho chotun pame, chodang pame, mo MP election ta Kathar sar aphan vote jokoi pu an chethan peme mat mo kejok arni abang ke parin pinote. Chongho persondok kejang long aphan ke. Chonlo laso han ke. Lasi don atum, ram atum, kamatha ke pini penap pen kechenglok mo kejok arni, mo jakong kechepharang arni anta itum kamatha ke isi vet la thirklong un nangji pusi neli ahin tangte matha. Lapen ilitum aphan nangkepiludet, nangkebaidet tiki neli hala osomar atum kachiru alongsi neli dak isi pangbar neli theklong he. Hala neli isi a-video isi alam arjam theklong, oso abang kopine kehang, api apolong kehang amatsi longle reng ma kachiru kacharnaplo. Chirupik chirupiklo amat hala apai abang abang amat chikdak amat bang pangpangmekdetlo. Chikdak dak amat pangmekdetlo. Amatsi elongso ke ingmeklo. Ingmeklo seta aphi abang chiro thatulo o. Ne kangnek ke lake ali avelang athema ne kehang ason longlelang. Ko chiru chirupiklo. Lasi la elongso nangkechikdun dak abang ke lake kangnek ke elongso vet lake. Ilitum kehang ason kelong melang mati. Lake election apor ahut lo don atum itum nangchikchik ke election apor ahut. La elongso nangchikdun dakpo, ulan nangpangnekpo, me-et lo bon, me-bun lo bon, det long ne phir long lo bon, dak si itum manghudet tilo. Lasi lason nangkechik abang.